Selamat hari Sabat, selamat pagi. Mari kita memuji nama Tuhan. Mari datang duduk dekat kaki Yesus untuk mendengar sabdanya. Shalom, selamat hari Sabat, selamat berbakti di rumah atau di mana saja Anda berbakti pada Sabat ini. Tuhan memberkati kita semua. Selamat bertemu melalui alam maya dan pada Sabat ini kita berbahagia karena kita diberkati dengan program End It Now yang telah disediakan oleh Pusat Union. Di mana tema pada kali ini ialah The King is Coming, Are You Ready? Ikuti program ini seterusnya. Baiklah, terima kasih kepada Puan Winia Santor yang telah memimpin kita dalam puji-pujian sebentar tadi. Seterusnya, saya menjemput Anda semua untuk menyanyikan lagu pembuka yang bertajuk Yesus Selalu Ada. Dan lagu ini akan kita lihat di screen nanti. Dan selepas lagu ini, Puan Julini Disim akan memimpin kita dalam doa pembuka. Mari kita menyanyi bersama-sama. Tapi ku tahu
Mari kita semua bersatu di dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, yang penuh dengan kasih, yang telah menciptakan langit dan bumi serta segala isinya. Ya Tuhan, pada saat ini kami memanjatkan syukur kami kepadamu karena Engkau begitu baik kepada kami. Dan juga Tuhan, terlebih dahulu kami mohon ampun atas segala dosa-dosa dan pelanggaran yang kami lakukan terhadap kami sesama manusia, terlebih lagi kepadamu Tuhan, agar itu tidak menghalang berkat istimewa, yaitu berkat hari Sabat yang Engkau curahkan kepada setiap umat-umat-Mu di seluruh muka bumi ini. Ya Tuhan, pada hari ini kami melaksanakan program And It Now. Tuhan, terima kasih karena begitu besar berkat-Mu kepada kami, para wanita, sehingga Engkau memilih kami untuk menghentikan penderitaan kepada kami sesama. Sehingga pada saat ini Tuhan, biarlah Engkau mempergunakan kehidupan kami untuk melayani pekerjaan-Mu. Penuhi kami dengan kasih-Mu Tuhan, agar kami sentiasa mengasihi kami sesama manusia seperti mana Engkau mengasihi kami, agar kami sentiasa dapat mengongsikan kasih-Mu kepada mereka yang berada di sekeliling kami, dan penderitaan tidak akan berterusan sehingga kami menjadi saksi-saksi Tuhan, dan kami dapat hidup dalam keadaan yang harmoni dalam kami menanti kedatangan-Mu. Tuhan, kami berdoa juga dalam keadaan dunia sekarang yang sudah dilanda dengan pandemik COVID-19, kiranya Tuhan Engkau memberikan kami akal budi kebijaksanaan agar kami dapat menjalani kehidupan kami dengan baik, menjaga kesehatan kami dengan baik, sehingga kami terhindar daripada penyakit COVID-19, dan kami dalam keadaan yang sehat untuk menanti kedatangan-Mu. Tuhan, Bapa di surga yang penuh dengan kasih, sebentar lagi kami akan mendengar firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hamba-Mu, yaitu Puan Maria Garbasius. Kiranya firman yang akan disampaikan dapat kami aplikasikan dalam kehidupan kami, sehingga kami dapat menjadi sinar kemuliaan Tuhan di dalam kehidupan kami. Dan kiranya Tuhan Engkau sentiasa mempergunakan kehidupan kami para wanita untuk menjadi saksi-Mu, untuk menjadi pelayan-pelayan di dalam dunia ini, dalam kami menanti kedatangan-Mu. Terima kasih Tuhan karena Engkau begitu baik, sentiasa bersama dengan kami, mendengar dan menjawab doa kami, serta pada saat ini Engkau sudah menjawab doa kami sesuai dengan kehendak-Mu. Terima kasih Tuhan, saya serahkan doa ini kepadamu hanya melalui anak Yesus Kristus, Juru Selamatan penebus kami. Amin. Terima kasih semua. Saat ini kita bersedia untuk memungut persembahan, dan sebelum itu mari kita dengar dahulu bacaan persembahan yang akan dibacakan oleh Puan J.B. Moon. Dan sementara kita memungut persembahan di tempat perbaktian masing-masing, kita menyanyi lagu Kepada Allah Beri Puji. Doa persembahan akan dilayangkan oleh Puan J.B. Moon. Pada saat ini kita memungut persepuluhan dan persembahan. Tapi sebelum itu saya akan baca ayat Maleakhi 3 ayat 10. Bawalah seluruh persembahan persepuluhan itu ke dalam rumah perbendaharaan, supaya ada persediaan makanan di rumahku. Dan ujilah aku, firman Tuhan semesta alam. Apakah aku tidak membukakan bagimu tingkap-tingkap langit dan mencurahkan berkat kepadamu sampai berkelimpahan?
Kita berdoa. Bapa kami di dalam sorga, terima kasih Tuhan, Engkau telah memberkati kami. Kami menyembah-Mu pagi ini dengan persepuluhan dan persembahan kami. Dalam nama Yesus penebus kami. Amin. Acara kita seterusnya adalah berbentuk lakonan daripada wilayah 3 yang dipimpin oleh Cigu Heli. Selepas lakonan ini, kita akan dipersembahkan dengan lagu istimewa Ladies Double Quartet daripada Gereja Lotong dan Gereja Goshen. Dan sebelum khotbah, kita juga akan mendengar bacaan ayat Alkitab dalam Galatia 5 ayat 22 yang akan dibacakan oleh Puan Elna Gorotom. Hai, panasnya. Sabar, sudah minuman saya itu, ah. Ada bayang satu tuh, kau ada nampak kerja kemarin kita pergi TikTok story kita. Ya. Oke. Udah. Sini pun kita praktis ya. Macam mana sudah tuh? Wih, lambatnya kau sampai. Sorry, panas sudah. Jam berapa tadi? Jam kah? Ini, kau tengok dulu Nina, kejap. Nah ini, yang step-step tuh. Ada kenapa kayaknya? Oke. Oh. Nah, sampai pun minuman. Oke. Sabar mau satu mau ais lah. Thank you, Ante. Macam mana sudah? Minyak segar. Oke, jap. Gambar dulu. Oke, gambar itu pasti gambar. Bumerang, ah. Ready? Coba. Oke. Apa mau makan? Bumerang. Ayo makan nasi goreng. 1, 2, Bumerang. 3. 1, 2, 3. Oke, satu lagi. 1, 2, 3. Hash, kenapa awak tidak pernah menyambutnya? Kamu kenapa nih? Si Mat Saleh. Ya, Bang. Tapi wow, coba. Ini yang Mat Saleh kan yang dia apa tuh? Yang disebut apa? Dia kena gelar Mat Saleh. Mana batu? Ini batu. Jabara. Hello, love. Hello. Kau di mana? Kenapa kau tidak sambut call saya tadi? Banyak kali saya call. Sorry, love. Ya, tadi saya punya handphone on silent. Saya tengah lepak sama kawan-kawan saya. Sorry. Sorry. Senang saya bercakap sorry. Penting lagi-lagi kau punya kawan daripada saya. Sorry. Janganlah bermacam tuh. Bukan itu maksud saya. Janganlah bermarah. Ya lah kalau begitu. Kalau kau betul-betul peduli sama saya, jom besok ikut saya keluar. Saya belanja makan. Oke, jumpa besok. I love you. Bye.
ada makanan gitu. Tapi alang-alang saya nampak sini kan mau tunjuk dulu Mbak. Macam mana betul yang sisa begitu yang tadi itu, yang topik kita. Kita reform. Oke. Kalau yang ini, menurut bagus juga lah kotanya. Kalau yang ini kan si Mejen, finger 1 sampai 5. Iya. Tapi kalau yang Oi, kau siapa? Kau buat di sini? Saya ini classmate dia. Jadi saya terserempat. Jadi saya mau tanya lah tentang kerja homework kami itu. iyalah. Mana? Jalan, pindah. Tidak selera saya makan di sini. Kita tadi jadi makan. Tidak, pindah tempat lain. Iya. Kenapa Benny tarik-tarik? Sakit. Siapa pun lelaki tadi bercakap dengan kau tuh? Tidak, dia just kawan saya, schoolmate saya. Dia mau tanya pasal homework. Kau tahu kan saya tidak suka kau bercakap dengan lelaki lain? Kenapa pula? Bukan dia ada buat apa-apa. Dia pergi sana, and then pergi meja saya mau tanya pasal homework tuh sejak. Homework kanan. Kau tahu kan dia mau mengurat kau? Ih, mana ada, tidak lah. Kejap, love. Kau dengar apa si cakap nih? Iya, kejap, love. Kejap. Sini telepon kau tuh. Ih, kenapa? Bagi balik handphone saya. Kenapa? Kau takut kau kedapatan balas chat lagi tadi kan? Kau jangan sembarangan menuduh, ah. Saya balas chat mami saya tuh. Kenapa kau nih? Kenapa kau terlampau kongkong saya? Apa? Kongkong? Saya ini boyfriend kau. Saya ada hak. Kalau kau betul-betul sayang saya, kau dengar cakap saya. Kenapa kau begini? Kalau kau betul-betul sayang saya, kau tidak macam nih. Kau tidak kongkong saya. Terguna nih perempuan. Kau tahu kah kau ini betul-betul bikin stres saya? Gara-gara kau, saya gagal ujian saya minggu lalu. Oke, kalau macam tuh, saya sudah buat keputusan. Bagus saya kita break up saja. Apa lagi? Apa kau bilang? Break? Kau tidak takut ya saya sudah tahu banyak pasal kau? Pasal kau biar rahasia. Kau kasih tinggal saya lah. Saya kasih sebar tuh semua. Ya Allah, begini. Mati kau lah. Kenapa begini? Kenapa menjadi begini?
Galatia 5 ayat 22. Tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan. Maka tibalah masa kita kepada kemuncak program End It Now, yaitu satu khotbah yang akan disampaikan oleh Puan Maria Gerbasius daripada Gereja Kampar, Kota Marudu. Dengan izin daripada beliau, saya akan memperkenalkan pengkhotbah kita ini. Dia berasal dari Papar, sudah berkawin, dan bermestautin di Kota Marudu. Dia berasal daripada keluarga Kristen yang berbeza. Namun apabila dia telah berkawin, dia telah memilih untuk bergabung dengan denominasi kita, yaitu Christian Seventh-day Adventist. Puji Tuhan. Dia mempunyai 4 orang anak dan 2 orang anak angkat. Beliau adalah ketua pelayanan wanita dan penyelaras pelayanan kesehatan di Gereja Kampar. Juga penyelaras pelayanan wanita daerah Sumbilingan dan EJK Bahagian Sosial Wilayah 2. Beliau juga pernah bekerja di Yayasan Sabah selama 13 tahun dan pernah bekerja dalam bidang politik selama 9 tahun. Sekarang ini beliau bekerja sendiri dan menumpukan kepada aktiviti pelayanan. Beliau adalah antara yang rajin menyertai seminar-seminar kerohanian. Amin. Puji Tuhan. Kita persilakan Puan Maria Gerbasius. Shalom, selamat hari Sabat kepada saudara-saudari semua dalam Kristus, dimanapun Anda berada pada hari ini. Terima kasih karena memilih untuk berbakti bersama kami pada Sabat ini. Seperti yang dinyatakan oleh pemimpin acara tadi, hari ini merupakan hari pelaksanaan bagi acara End It Now yang sudah menjadi acara tahunan bagi pelayanan wanita, dan tajuk pelajaran kita untuk tahun ini adalah Bringing Peace Home, Addressing Youth Violence at the Roots, ataupun membawa ketenangan ke rumah, menangani keganasan di kalangan belia dari akar umbi. Dan pelajaran pada hari ini telah disediakan oleh Sarah McDougall yang merupakan seorang abuse recovery coach yang pernah bekerja bersama-sama dengan jawatan kuasa di Divisi Amerika Utara untuk menangani masalah penderaan. Oke, untuk ayat yang akan kita gunakan ataupun ayat inti yang kita gunakan untuk pelajaran pada hari ini boleh didapati dari Galatia 5 ayat 22 hingga 23. Tetapi buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. Saudara-saudari dalam Kristus, sebelum kita pergi jauh, mari kita lihat realiti sebenar statistik yang menyatakan atau yang menunjukkan mengenai keganasan yang berlaku di seluruh dunia. Seperti yang kita tahu pada era ini, zaman ini, semua kanak-kanak lahir dengan gadget di tangan mereka. Malah kita yang lahir sebelum era ini pun sudah mula belajar bagaimana menggunakan teknologi untuk memudahkan kehidupan kita seharian. Namun teknologi juga memungkinkan perkara dan kejadian di seluruh pelosok dunia dapat dilihat secara global dalam masa yang sama ketika ianya berlaku. Teknologi memaparkan perkara yang sebaik-baiknya hingga yang seburuk-buruknya. Penulis pelajaran pada hari ini menyatakan,
teknologi merangsang potensi keganasan di kalangan belia dengan menjadikan seseorang sebagai pembuli cyber tanpa peduli sama ada ianya akan diketahui atau sama ada dia akan dihukum. Menurut Pertubuhan Kesehatan Sedunia, keganasan di kalangan belia merupakan masalah kesihatan umum sedunia. Statistik keganasan menurut Pertubuhan Kesehatan Sedunia. Mari kita lihat statistiknya. Ini adalah keganasan yang berlaku di kalangan belia. Setiap tahun terdapat seramai 200.000 ataupun 43% di antara belia di kalangan belia yang berumur di antara 10 hingga 29 tahun merupakan mangsa pembunuhan. Pembunuhan adalah salah satu daripada keganasan yang berlaku di kalangan belia. Dan pembunuhan ini merupakan puncak kematian yang keempat di dunia dan 83% daripadanya adalah lelaki yang menjadi mangsa pembunuhan. Dan biasanya apabila berlaku keganasan, ianya akan menyebabkan kecederaan kekal, malah lebih banyak membawa kepada kematian. Salah satu daripada keganasan yang berlaku juga adalah penderaan seks, di mana 82% daripada mangsa adalah perempuan dan peringkat umur yang terlibat adalah di antara 16 hingga 19 tahun. Biasanya wanita mempunyai risiko yang lebih tinggi, yaitu 4 kali lebih tinggi berbanding dengan populasi keseluruhan untuk menjadi mangsa. Dan statistik juga memperlihatkan kesan keganasan yang dialami oleh belia akan membawa kesan seumur hidup dari segi fizikal orang yang terlibat, segi psikologi ataupun sosialnya. Dan orang yang terlibat juga akan menyebabkan ataupun kesan yang itu akan menyebabkan kos kesehatan untuk memelihara mangsa ataupun kebajikan yang perlu dijaga, ataupun perkhidmatan keadilan jenayah apabila kes perlu dibawa ke mahkamah akan meningkat dan orang yang terlibat juga biasanya tidaklah begitu produktif. Kesan daripada pengalaman sebagai mangsa kedera atau mangsa keganasan. Biasanya di kalangan kanak-kanak dia lebih kepada penderaan seks dan ianya akan menyebabkan kesan jangka panjang yang dialami yang memberi kesan terhadap kesehatan mental dan meningkatkan risiko kepada mereka untuk menjadi pengguna dadah ataupun mereka terlibat dengan penyalahgunaan dadah, dan ada juga yang mengalami risiko PTSD ataupun post traumatic stress disorder ketika mereka dewasa nanti, dan ada juga yang mengalami risiko mengalami tekanan ataupun boleh juga kita katakan akan menjadi tidak siuman apabila dewasa kelak kerana mengalami trauma daripada pengalaman penderaan semasa kecil. Jadi di mana sebenarnya keganasan atau penderaan ini bermula? Menurut statistik, rumah sendiri adalah tempat yang paling kerap menjadi tempat yang tidak selamat bagi kanak-kanak. Realiti yang menyatakan rumah bukanlah tempat yang paling selamat dibuktikan dengan beberapa faktor-faktor berikut. 93% pemangsa adalah dikenali oleh mangsa dan 34% daripadanya adalah ahli keluarga sendiri. Hanya 7% sahaja yang merupakan orang yang tidak dikenali. Dan biasanya tempat penderaan atau keganasan adalah di rumah itu sendiri. Ini biasanya termasuklah penderaan yang berbentuk keganasan, yang berbentuk lisan, fisikal, seksual ataupun psikologi. Dan ini juga termasuk pengabaian apabila kanak-kanak tidak dipedulikan, tidak diberikan apa yang sepatutnya diberikan kepada mereka. Pendedahan kepada keganasan antara ibu bapa ataupun penjaga, terdedah kepada ketagihan alkohol, dadah ataupun pornografi. Dan terdapat juga
pengaruh-pengaruh daripada komuniti setempat yang menyebabkan anak-anak itu tidak selamat. Kenyataan yang membimbangkan ialah rumah merupakan tempat di mana kanak-kanak mengalami pengalaman keganasan yang pertama dan sedihnya malah berlaku dalam rumah keluarga Adventis. Pertubuhan Kesehatan Sedunia menyatakan adverse childhood experiences, yang itu merupakan pengalaman kanak-kanak yang buruk, merupakan puncak kejadian stres di kalangan kanak-kanak yang boleh berlaku lebih awal dalam hidup mereka. Kesan penderaan ataupun keganasan terhadap bangsa ini disimpulkan seperti berikut. Telah dibuktikan bahawa stres berpanjangan pada kanak-kanak mempunyai kesan terhadap kesihatan dan tumbesarannya. Ianya membantutkan perkembangan otak dan mengganggu fungsi sistem imun badan. Akibatnya, sebahagian orang akan mengalami SES ataupun stres yang membawa kepada masalah ketagihan alkohol, kemurungan, pemakanan tidak teratur, terlibat aktiviti seks bebas, mendapat HIV atau AIDS, penyakit jantung, kanser, dan banyak penyakit kronik lain pada akhir hidupnya. Pernyataan tadi merupakan kesimpulan dikeluarkan dalam web mengenai keganasan di kalangan kanak-kanak. Saudara-saudari yang dikasihi, apa kata Alkitab mengenai zaman kanak-kanak Yesus? Tidak banyak yang Alkitab katakan mengenai zaman kanak-kanaknya, namun Lukas 2 ayat 5 memberi gambaran mengenai tumbesaran Yesus. Dalam Lukas 2 ayat 52 menyatakan, dan Yesus makin bertambah besar dan bertambah hikmatnya dan besarnya dan makin dikasihi Allah dan manusia. Ayat ini jelas menyatakan Yesus membesar dengan matang dari segi psikologi dan rohani. Yesus membesar dengan sihat dan kuat, dan Yesus membesar dalam kasih Allah dan manusia dari segi perawakan dan personality. Untuk bertumbuh bijaksana, berkaliber dan dikasihi seperti Yesus, anak-anak kita perlukan penjagaan dan perlindungan untuk bertumbuh matang dan seimbang. Anak-anak perlukan perlindungan fisikal, emosi, rohani, dan perlindungan psikologi. Untuk mengelak pengalaman kanak-kanak yang tidak baik, mereka harus membesar dalam rumah Kristen yang selamat. Namun, kenapa rumah dirumuskan menjadi tempat yang paling tidak selamat bagi seorang kanak-kanak di zaman ini? Umumnya, bila kita menyatakan kita sayang pada anak-anak kita, bila kita mahu yang terbaik untuk mereka, mengikut pandangan kita, tanpa kita sedari, kita membentuk mereka dengan keadaan yang dicemari keganasan, dan yang paling kita tidak sadar adalah keganasan dari segi kata-kata yang dipertuturkan. Kita mendedahkan mereka kepada keadaan rumah yang tidak selamat. Rumah yang tidak selamat bagi anak-anak. Ini adalah kenyataan yang diberikan oleh Sarah McDougall. Yang pertama, ibu bapa yang bergaduh dan anak ini melihat si ayah menyerang ibu. Itu adalah rumah yang tidak selamat baginya. Apabila berlaku perlakuan cabul oleh ahli keluarga atau rakan yang dipercayai juga, menjadikan rumah itu tidak selamat bagi anak-anak. Anak-anak juga tidak akan selamat di rumah di mana mereka dihantui ketakutan dengan kritikan atau kata-kata yang pedas daripada orang yang lebih dewasa seperti ibu bapa ataupun adik-beradik yang lebih tua. Kadangkala bagi kesalahan atau kegagalan yang mereka lakukan dijadikan alasan untuk mempermalukan mereka dan mengawal mereka, dan ini menjadikan rumah tidak selamat bagi anak itu. Bila tiada kebebasan untuk meluahkan perasaan, mereka mau menyatakan mereka takut ataupun mereka khawatir, tapi mereka tidak dapat meluahkan perasaan mereka. Rumah itu bukanlah rumah yang selamat bagi mereka juga. Bila mereka tidak dapat bersuara tentang topik kerohanian kerana mereka diberitahu Tuhan tidak mengasihi mereka yang banyak soal, itu pun menyebabkan mereka rasa tidak selamat di rumah tersebut.
Dan bila mereka memperhatikan bapa atau saudara mara lelaki yang menggunakan kuasa mereka mempergunakan wanita dan tidak berperlakuan seperti Yesus yang melayani dan menjaga, juga akan menanamkan rasa tidak selamat dalam otak anak-anak tersebut. Kita memang tidak dapat mengawal dunia di sekeliling kita, tapi di mata Tuhan kita punya tanggung jawab membesarkan anak-anak kita di dalam rumah yang selamat, lemah lembut, dan penuh dengan kasih Tuhan. Tanggung jawab kita adalah untuk melindungi anak-anak kita. Justru apa yang harus kita lakukan? Untuk mengurangi penularan perlakuan agresif di kalangan belia-belia kita, terlebih dahulu kita kena menilai budaya dalam rumah kita sendiri. Kita perlu menangani kebiasaan struktur yang membawa kepada bentuk kuasa dan kawalan seperti daripada ibu bapa, datuk, nenek, makcik, pakcik, keluarga dan sebagainya. Bila rumah kita distruktur atas kuasa dan kawalan, tanpa sadar kita sedang meneruskan kitaran sikap agresif, amarah dan keputusasaan di dalam masyarakat, dan itulah yang perlu kita hentikan. Apa yang harus kita lakukan? Jangan tapuk, jangan diamkan, dia bilang. Dan bawa masalah ini ke pengetahuan ramai. Sebab Yohanes 3 ayat 19 hingga 21 menyatakan, terang telah datang ke dalam dunia, tetapi manusia lebih menyukai kegelapan daripada terang, sebab perbuatan-perbuatan mereka jahat. Sebab barang siapa berbuat jahat, membenci terang dan tidak datang kepada terang itu, supaya perbuatan-perbuatannya yang jahat itu tidak nampak. Tetapi barang siapa yang melakukan yang benar, ia datang kepada terang supaya menjadi nyata bahwa perbuatan-perbuatannya dilakukan di dalam Allah. Orang akan tapuk-tapuk perbuatannya. Dia seperti samalah juga dengan melakukan perkara jahat di dalam gelap. Saudara seiman yang dikasihi, kita harus mulai berbincang dan bertindak mengikut keadaan yang betul untuk membolehkan perubahan berlaku. Kita dipanggil untuk hidup di nyahkuman dengan cahaya sifat Tuhan yang benar. Sebagai pengikut Yesus, kita dipanggil untuk treat each other dengan buah-buah roh seperti dalam Galatia 5 ayat 22 tadi. Kita tidak akan dapat mengikut perintah Yesus untuk mengasihi sesama dan hidup dalam terang selagi kita tidak memutuskan rantaian kitaran penderitaan ini. Yohanes memberitahu kita bahwa mereka yang bersembunyi dalam gelap bukanlah pengikut Yesus yang sebenar. Kita harus hidup sesuai tulisan Alkitab yang terdapat dalam Galatia 5 ayat 22. Dalam Galatia 5 juga, Paulus memberitahu kita supaya tidak hidup di dalam dosa. Inilah panggilan bagi setiap kita untuk melayani dengan mempraktikkan buah-buah roh dalam identiti Yesus dan Bapa, yaitu kasih sebagai tiang utama untuk melayani sesama. Dalam Galatia 5 ayat 22 sudah kita bacakan tadi. Dalam 1 Yohanes 2 ayat 10 hingga 11 menyatakan, barang siapa mengasihi saudaranya, ia berada dalam terang, dan di dalam dia tidak ada penyesatan. Tetapi barang siapa membenci saudaranya, berada dalam kegelapan, di dalam kegelapan dan hidup dalam kegelapan. So, marilah kita tinggalkan kegelapan itu dan mulalah kita hidup di dalam terang. Selagi kita tidak bersikap terbuka dan jujur mengenai pembentukan rumah yang dipenuhi kebaikan dan kasih sayang, selagi kita bersikap mengiyakan kebiasaan kasar dan ganas terhadap generasi yang akan datang, selagi itulah sebenarnya kita merampas rasa kepercayaan dan rasa selamat anak-anak ini. Kita treat anak-anak kita dengan sikap yang bertentangan dengan sifat Allah yang penuh kasih itu. Sepatutnya sebagai anggota tubuh Kristus, kita memantulkan sifat Yesus yang dipenuhi buah-buah roh itu. Paulus memberitahu kita supaya tidak hidup di dalam dosa.
Dalam Galatia 5 ayat 19 hingga 21. Kita harus mengelakkan ini. Perbuatan daging telah nyata, yaitu percabulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, sihir, perseteruan, perselisihan, iri hati, amarah, kepentingan diri sendiri, percederaan atau penentangan, roh pemecah, kedengkian, kemabukan, pesta pora, dan sebagainya. Terhadap semuanya itu kuperingatkan kamu, seperti yang telah kubuat dahulu, bahwa barang siapa melakukan hal-hal yang demikian, tidak akan mendapat bagian dalam kerajaan Allah. Tentunya kita tidak mahu kita terlepas kerajaan Allah, bukan? Mungkin bukanlah perkara yang menyenangkan untuk membincangkan tentang keadaan sebenar rumah kita. Namun kita perlu tahu realitinya, kita lebih mudah marah secara emosi atau fisikal dengan ahli keluarga kita sendiri berbanding kepada orang lain. Ahli keluarga dalam rumah menjadi tempat melepaskan perasaan dengan cara yang menyakitkan, sama ada secara lisan maupun fisikal. Keadaan ini menyebabkan anak-anak yang sedang membesar menganggap bahwa sikap sedemikian adalah betul, dan mereka juga akan treat rekan mereka, adik-beradik mereka, pasangan atau keluarga mereka nanti dengan cara yang sama, dengan kekasaran bahasa dan fisikal yang sama. Dan dengan itu kitraan ini akan terus berterusan. Tulisan Ellen G. White menyatakan, rumah sepatutnya adalah syurga kecil di dunia, di mana kasih sayang dipupuk dan bukan tempat untuk menindas. Kebahagiaan kita bergantung kepada kasih, simpati, dan budi bahasa di antara satu sama lain. Rasa syurga yang paling nikmat adalah rumah di mana roh Tuhan tinggal. Kalau kehendak Tuhan terlaksana, suami istri akan saling menghormati, kasih dan keyakinan dipupuk. Jangan lupa bahwa kamu harus menjadikan rumah terang dan membahagiakan kamu dan anak-anakmu dengan menerapkan sifat-sifat juru selamat. Masalah akan ada, tapi itu adalah lumrah manusia. Biarlah kesabaran, kesyukuran, dan kasih menerangi hati sepanjang hari, walaupun ada kalanya hari menjadi muram. Rumah mungkin biasa saja, tapi biarlah ia yang menjadi tempat di mana hanya kata-kata yang menggembirakan dipertuturkan, perbuatan baik dilakukan, di mana budi bahasa dan kasih adalah perkara yang dihidupkan. Dipetik daripada buku The Desire of Ages. Untuk rumah yang sedemikian, Yesus harus menjadi rujukan kita yang utama. Semua yang menjadi pengikut Yesus, para ibu, para bapak, lelaki dan wanita belia, kanak-kanak, lelaki dan perempuan. Ayo, kita dipanggil untuk menghidupkan Kristus dalam diri kita. Berbuat baiklah, sabar dan tahan hati, bertimbang rasa dan sopan untuk mengasihi. Firman Tuhan memerintahkan kita mengasihi dengan sentiasa berkata benar tentang keganasan. Ini terdapat dalam Yesaya 5 ayat 20. Celakalah mereka yang menyebutkan kejahatan itu baik dan kebaikan itu jahat, yang mengubah kegelapan menjadi terang dan terang menjadi kegelapan, yang mengubah pahit menjadi manis dan manis menjadi pahit. Yesaya 5 ayat 20. Paulus juga menasihatkan kita dalam Efesus 5 ayat 11 hingga 13. Dia menasihatkan kita supaya jangan menyertai kegelapan. Dan mari kita dedahkan perbuatan yang berada dalam gelap. Gunakanlah terang untuk memperlihatkan segala perkara dan tunjukkan dosa kepada terang. Ini adalah nasihat Paulus kepada kita. So, marilah kita semua satu hati, marilah kita semua berusaha untuk mengubah kebiasaan-kebiasaan yang kita rasa normal dan biasa-biasa saja, sebab ini boleh menyebabkan anak-anak merasa tidak selamat di rumah. Marilah hentikan keganasan kita, ataupun marilah kita hentikan keganasan seluruhnya di rumah.
Selagi keganasan senyap-senyap berlaku dalam rumah orang percaya, selagi gereja melaksanakan penginjilan dan penjangkauan menggunakan kuasa memaksa, selagi kita menerima budaya yang membenarkan dan menggalakkan sikap menguasai orang lain, kita sebenarnya sedang membentuk belia menganggap bahwa keganasan itu adalah normal, bahwa adalah tidak selamat untuk melaporkan perkara yang menyakitkan, dan cara berpikir yang menguasai dan rasa berhak itu adalah diterima sebagai mewakili kasih pengorbanan Allah. Dan sebenarnya itu adalah tidak betul. Jangan diamkan, mari kita hentikan sekarang. Berdiam bukan cara bagaimana Bapa mengasihi dengan benar. Firman Allah menyatakan beritahu. Ini terdapat dalam Yesaya 58 ayat 1, 2, 6, dan 7. Dalam Efesus 5 ayat 11 hingga 13. Berdiam bukan caranya untuk mendorong pembuli menerima kerendahan hati untuk berubah. Firman Allah meminta semua orang dipertanggungjawabkan. Dalam Lukas 17 ayat 3. Berdiam bukan sebahagian dari pengampunan menurut Alkitab. Firman Allah katakan, tegur mereka yang menyakiti mereka yang lemah. Dalam Yesua 7 hingga 9. Bab 7 hingga 9. Berdiam tidak membawa perubahan. Firman Allah mengatakan menyembunyikan dosa membawa bala kepada seluruh masyarakat. Jadi janganlah kita berdiam, sebab berdiam tidak membantu penyembuhan. Berdiam juga tidak menyelamatkan siapa-siapa. Mari sama-sama kita akhirinya sekarang. Belas kasihan Tuhan memerlukan pengikut Yesus bertindak balas dengan penuh belas mereka yang terkesan akibat penderitaan. Dengan itu, mangsa yang patah hati akibat pelbagai bentuk penderitaan mendapat peluang dan kekuatan untuk sembuh dan membangun semula hidup mereka. Marilah kita berdoa, bersuara, dan bersama-sama berusaha untuk melawan keganasan dan mengakhirinya mulai dari sekarang. Sampai di situ saja pelajaran kita untuk hari Sabat ini. Tuhan memberkati. Terima kasih, puji Tuhan, kita telah mendengar dan diberkati dengan firman yang begitu baik sekali. Mari bersedia akan kedatangan Yesus Kristus. Walaupun jalan ini sukar, jalan ini tidak mudah. Lagu penutup oleh Ladies Double Quartet yaitu Jalan Ini Sukar. Doa penutup akan dilayangkan oleh pengkhotbah kita. Jalan ini sukar yang menuju ke surga, karena banyak duri menghalang. Tapi aku yakin Juru Selamat beserta bersamanya ku rasa tenang. Sungguh jalan ini sukar, memang jalannya tak mudah, tapi Tuhan beserta menerangi jalan, menghibur kita selamanya. Jalan ini sukar, dirintangi godaan, banyak kesusahan melanda.
Biarlah bebanku sangat berat. Suatu masa nanti bila tiba di surga, tiada lagi susah dan benar. Sungguh jalan ini sukar, memang jalannya tak mudah, tapi Tuhan beserta menerangi jalan, menghibur kita selamanya. Mari kita berdoa. Maha besar Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga. Terima kasih Bapa karena pelajaran yang begitu indah yang sudah Engkau berikan pada kami. Biarlah kiranya pelajaran itu menjadi berkat buat kami untuk menjadi pengikut-pengikut Yesus yang senantiasa hidup dalam terang dan dapat menghidupkan buah-buah roh sebagaimana yang sudah Yesus tunjukkan kepada kami semasa Dia berada di atas muka bumi ini. Ampunilah dosa-dosa kami ya Bapa, karena kelemahan-kelemahan kami yang mungkin menyebabkan batu sandungan kepada orang lain untuk datang kepadamu, mungkin menyebabkan keluarga kami berpecah ataupun menyebabkan orang lain melihat bahwa kasih itu tidak hidup dalam kami. Ampunilah dosa-dosa kami itu ya Bapa, dan biarlah kiranya Roh-Mu yang memimpin kami agar perjalanan hidup kami ini hanya mencerminkan, hanya memantulkan sifat-sifat Yesus yang sebenar, dan biarlah orang lain tertarik juga kepadamu, dan begitu juga kami semua senantiasa dekat bersama-sama denganmu dan mendapat perlindungan daripadamu. Maha besar Bapa di surga, terima kasih karena Engkau senantiasa mendengar dan menjawab doa kami. Terima kasih Engkau sudah mengampuni dosa dan kelemahan kami. Terima kasih sudah menerima kami seadanya. Terima kasih Bapa, kami serahkan semuanya ini hanya dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami semua. Amin. Soy razón